This program is rated 13 and contains violence. Parental guidance is advised. Hey, Baba, itema ngatu za kuda Mariam. Pa. Mapana ndio wana kupi. Ndio ile Mariam. Ndio kupela masi. Wo. Sharu ndem, ndio mwana kausa. Okay. Kausa ndo tapefo, tofa blo. Alita ampe. Ndio la ba no basa sane. Amma kona ba kona wana ba kurupa mbona kauda. Amiye pegesh. Ndio la ba wande. Excellent. Angisoyazi ukuthi u12 ushayile manje. Yazi ukuthi kwenzakalani. Mara ngikhulumile bhuti wami. Ngithi uyazi ukuthi kwenzakalani manje. Isikhathi sokudlala siphelile. Yalungisa. Wafukhambani ngawo. Ulungisa ini? Phela zange uzodlala la. Ufuna uzodlala nawe la? Ufuna uzodlala nawe na? Boys. Anta kamngale present lethi ivela kuboss. Ngana kathora. Very nice present. Zangisodlala la. Zangisodlala la. Ya, zangisodlala la. Qhitheka igazi. Ngicela siyadlala wena ne. Ngikayile into yakhe aphume kithi. Sika into zethu. Ya, nayi present ya. Present yani man. Iye present ya hawo man appreciate. Wena le present le ngifuna uyivule ne urelaxile. De webo relaxe ngakhona uma hamba la eqaleni ngizwe. Present yakho ephuma ku boss le. Vela sitshela ukuthi sikunikeze. Mara boss wakho nikhulumile naye ngithi ngiyalungisa bhuti manje wami. sathi live lana manje. This is a message man re to tlamoro to bolela lwena too much. Mara ngithi uboss wakho ngimtshelile ngithi ndikugadzirisa pani madira ndakangomirira boys zangu. Ya mona yeke yona present yazoko boss ya rena yi. Amsadala man. Mona ra to dala mwe. Sure wa re tlo bona. Yeah, join us present wena. Swiss.
baby. Dzathu ufuka idzi dzitakazwana ndidzo. Baby. Musolo wa benyu maona nditi. Nduda mare yangu. Mundau. Andiwaonda ula yabako. Kasala kuti ndula mukajoko no mwana. Ndakavasunga ndinawo panapo. Não se fuma nada. Oh God, você não fez. Wazowe goma ona baba. Wasana msolo baba mumubukisa. Wona mkajogo ndola no mwana. Charuko msadaro. Akakonda ula. Waona akakonda ula. Wona ka. Waona akakonda ula. Charuko msadaro ndaku. Chela Petro msalia. Chela Petro. Chela Petro. Chela Petro. Chela Petro msalia. Kenya mwajumula ile msalia wanatele. Agiru pala kuchacha. Chela Petro. Chela msalia Petro. Chela Petro. Wala mara yangu anditi. Ufunga magati yangu na kugea. Numa gati na kugea. Bada kuhola bantu. Bada kuhola. Bada kuhola bantu. No problem. No problem. La Petro. Muka zawono tema, mundo kwa na solo futi neta. Andu tema da kudipina makapisa na isa. Yo kata solo ndo kutumika mpato. 5 million mare ka wandene. 5 million. Yandu da panapa. No lie. Yama sida lo so la pass. 5 million is too much. What about what good? Go bula babusanya bakasuma yo kama mutyo shona mgojani. Ngabana wa jamas. Supana mkua. Abantu ubisa.
Ajela maningi mfana. Rupisa uninyepa nikufonela. Uninyepera futhi. Baneka bamalaya. 5 million. Rubula. Abafonda ulaya. Basamako. Alright guys, bona. Ntordo diam, wena ndate? Loena, wena utoshala wena. Flow, wena flow. Loena fine amen. Wena kutodia. Tofa skia far. Tofa stunya samai. Lodia mere kwa ke. Wena kutofa le park. Dama le muluka pile, langwa ke. Le muluka dama na pile. Erfita kwa mofe, remuluki. En mistake toswa. Bulgang jaman, referiche kay nang referiche fisi mut. Already means mutu fisite. Yena romuluka. Papaye utlokofetse. Blocheka moka, ele feta la buya ke alipatela. Driver ko le va fa. Hola. Namhlanje isikhathi sakho sokufa indaba le yokuthi wena uzenza iclever la eMzansi asikho namhlanje isikhathi sakho sokuthi wena uyonyamalala uhamba ubona ugogo bakho nabomkhulu bakho siphelile isikhathi sakho namhlanje wonke into ozoyishoya namhlanje ne uzobushola amaqhina ukhala kwakho lokugcina sikhathelela abantu abafana nawo abazenza ubuclever la eMzansi bafo namhlanje uyafa say your last word. It is say your last way to wena clever. Sorry mkazi wangu. Sorry mkazi wangu ni wana. Na upinza ipo.
ndakapinza mudambudziko ramamusikaziye. Namhlanje uyafa sana. Ucela magugu namhlanje. Ucetile khuluma. Ejore rufini sobolela na wena. Damari. Ndikawana. Makafa nuda kwangu. Ifanja. Ifanja. Tsek. Ya msunu angitsho wena ufuna ukumamela ifa inja ya ubabulisa nala phezulu batshela ukuthi wena into obozenza la emhlabeni besingavumelelanga angitsho Yena la. siye wena siye langa lakho lokugcina namhlanje ekuseya uncabele njalo uncabele njalo manje Khathinyana sakho sokuthi uzositshela ukuthi wena celani tshela man tshela ngancengile nje tshela First rate. Angeke uphumi. Hayi ngizokhipha imali ukuthi ngifaka bisele Ngivise tambo. Amarothi asida usida. asafushire ubeso Ku chest asa. Mu